Республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те тӑван чӗлхене упрас тесе ӑнтӑлаҫҫӗ. Чӑваш Енпе туслӑ та ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса тӑраҫҫӗ. Пушкӑрт Республикинче 100 000 чӑваш пурӑнать. Ҫак кунсенче аякри те ҫывӑх тӑвансен хастар ушкӑнӗ Шупашкарта пулчӗ. Вӗсен ҫул ҫӳревӗпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Юлашки вӑхӑтра икӗ туслӑ республика хушшинче суту-илӳпе экономика ҫыхӑнӑвӗсем начарланни пӑшӑрхантарать вӗсене. Культурӑри ҫыхӑнусене те пахалатмалла. Тӑван чӗлхене Пушкӑртри чӑваш шкулӗсенче вӗрентессинче те нумай ыйту уҫӑмлатмалла. Ҫак ыйтусене Шупашкара килнӗ хӑнасем тӗрлӗ организацие ҫитсе хускатас, май пулсан татса парас тӗллев лартнӑ. Пушкӑртран килнӗ чӑваш наципе культура автономийӗсен ертӳҫисем, хастарӗсем тата таврапӗлӳҫисем республикӑри суту-илӳ палатинче пулчӗҫ. Икӗ республика хушшинчи суту-илӳ тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров, вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Геронтий Лукианов тата ытти хастар хутшӑнчӗ. Калаҫу чӑвашсем Пушкӑрта куҫса кайнин историйӗ, унти йӑхташсем ҫинчен кӑларнӑ тӗпчев кӗнекисем ҫинчен пычӗ. Тӑван организаци тетпӗр пултӑр, 45 пулсассӑн та, анчах та пирӗн пӗрлешсе, пӗр чӑмӑра пухӑнса пулӑшмалла. Кунти чӑвашсене пирӗн историне тӗпчесе памашкӑн пулать. Пирӗн Пушкӑртра пурӑннӑ вӑхӑтра чӗлхене ҫухатса пыратпӑр хальхи вӑхӑтра. Хальхи вӑхӑтра вот шкулсенче уже ачасем калаҫма пӑрахрӗҫ, вӗренме пӑрахрӗҫ чӑвашла. Вот пирӗн кунта халь ҫак комиссинче пирӗн образованинче ӗҫлекен ҫынсем те пур. Вӗсем хушшинче, паллах, Людмила Ивановна Мурманская, ҫак делегацин ертӳҫин ҫумӗ хальхи вӑхӑтра паян килнӗ. Вӑл нумай ҫул образованинче ӗҫленӗ. Тӗлпулура Пушкӑртстан чӑвашӗсен пӗрлӗхӗсемпе гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ чӑваш чӗлхи, культури тата историне тӗпчессипе пӗрле тачӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Пушкӑртстан чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗсем Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗ министерствине ҫитрӗҫ. Аякран килнӗ йӑхташсем ытти пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ, культура, вӗрентӳ комитечӗсен ертӳҫисемпе, паллӑ сӑвӑҫсемпе Раиса Сарпипе тата Светлана Асаматпа ӗҫлӗ калаҫу йӗркелерӗҫ. Кунта комитетсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗр-пӗрин усӑллӑ опычӗпе паллашрӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ пачӗҫ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлес тӗллевпе те ҫунатланса пурӑнатпӑр тетпӗр, ӗҫлетпӗр те. Акӑ пирӗн шкул ҫулне ҫитмен учрежденисем хушшинче Хӗрлӗ Чутай районӗнче вот Чӑваш хӗрарӑм комитечӗпе пӗрле эпир ирттеретпӗр урам вӑййисен фольклор фестивалӗ. Питӗ ҫӳллӗ шайра иртет вӑл. ЧНК комитечӗсен ертӳҫисем хӑнасене малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, пӗр-пӗрин патне те тухса ҫӳреме сӗнчӗҫ. Кунта килсе чӑвашсемпе курни, вӗсемпе калаҫни, вӗсен планӗсене курса калаҫни пире только малалла утма пулӑшать. Ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнӑҫлӑ каятпӑр. Нумай тӗллевсене эпир паян сӳтсе яврӑмӑр. Пушкӑрт чӑвашӗсен общество пӗрлӗхӗн ертӳҫи Федор Кузьмин Чӑваш Енре ирттернӗ вӑхӑт тулли те усӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулни юрӑ-ташӑра кӑна мар, ӗҫлӗ хутшӑнусене те ҫирӗплетме май парать. Уйрӑмах тав сӑмахӗсем калас килет Николай Федорович Угаслова. Яланах килнӗ фестивальсене, конкурссене анчах хамӑра кӑтартнӑ культура енчен ташӑ, юрӑ ушкӑнӗсемпе килнӗ. Хальхи тӗрӗнсе хамӑрпа илсе килнӗ кунта чӑвашлӑхпа, чӑваш культурипе, чӑваш чӗлхипе ӗҫлекенсене, чӑваш ӳнерҫисене илсе килнӗ, предпринимательсене илсе килнӗ пӗр кунта халь паян. Тухӑҫлӑ виҫ кун хушшинче пирӗн тухӑҫлӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Нумай калаҫрӑмӑр, нумай хамӑра валли малашнехи ыйтусене палӑртса хӑвартӑмӑр, сирӗнпе пӗрле ӗҫлемелли ӗҫсене палӑртрӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Зоя Яковлева.